La acción defensiva Pedro López. Llegando bien al balón. Ahora el bote que va arriba, Pedro López, hasta que se le queda la pelota para el centro de Pedro López. Y que Casilla. Una gran oportunidad de López, pero fue Modric quien sacó el balón en la línea. Aquí está teniendo que hacer intervención alguna. Cristiano. Cristiano, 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 Cristiano. Durante la celebración del Papa, que trabajar con Sí, eso es lo que ha pasado y por eso un recorrido de esta pista, No sé si sabe, está intentando hacer esto, porque no todo bien, como que Chicharito no llegó, llegó más de poco, ¿no? Sí, porque creo que Chicharito está indicando por la radio que había poco más de 45, porque había estado en el momento, estaba todo el mundo que estaba en el debate, y ya está, no sé por qué. Gracias. Aquí. Thank you. Thank you. Vale, nada, pues.